Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ December ha pa 3 nyi, 8 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 4 maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Teˇ nyi htaˇ, hkuiˉ nuˆ tawˇ paˍ teˇ g'aˇ geh lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi yawˇ ve shaˍ guiˬ hkuiˉ nuˆ ca gu tawˇ chehˇ ve yoˬ. Shaˍ guiˬ hkuiˉ nuˆ tawˇ paˍ chi yawˇ laꞈ sheh kaꞈ kanˉ te ve hk'e mawꞈ k'aw hk'aw tawˇ yaw ve, ha lehˬ tuˬ ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ chehˇ ve pa taw, yawˇ paˇ lo mui-a ve yaˇ miˇ ma chi mawꞈ k'aw htaꞈ meꞈ yaˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'uiˬ lo ve g'oˇ peˬ a nyiˉ leh g'uiˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve chi pa taw, yaˇ miˇ ma chi k'oˆ ve, Oˬ, nawˬ meh ha lehˬ puiˉ jaˇ, nawˬ meh pyawˬ puiˉ jaˇ, nawˬ hk'aw lo meh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ aˉ cawˬ law k'oˆ ve, ngaˬ k'o yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, chaw law law dawˇ ve ha lehˬ maˇ g'a. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ geh lo gaˬ leh nawˬ ha lehˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve nawˬ geh g'a mui-a ve teˇ hkui pyawˬ jaˇ k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ nawˬ geh kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ taˇ jaw mehˆ laˇ. Mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh pfuhˇ leh chaw teˇ g'aˇ tiˉ poˬ aˉ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ aˉ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ ma mawˆ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ naꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a haˍ g'awˇ tuˬ ve le. Yawˇ ve awˬ lawn a dawˇ nyi k'o, ngaˬ ca dawˇ nyi g'a maˇ g'a ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hkuiˉ nuˆ tawˇ paˍ chi haꞈ yuˬ hehˇ ceh tiˉ k'oˆ ve. Hk'e te hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ caw tawˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuiˉ nuˆ tawˇ ve chi yawˇ k'awꞈ piˇ leh yaˇ miˇ ma chi hkuiˉ nuˆ tcuhˉ leh k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hkuiˉ nuˆ hk'aw lo meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ, htawˇ g'euˆ teˇ maˬ keu-a laˇ ve hk'e le g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ htaˇ liꞈ teˇ peˆ bvuhꞈ-a law, chi liꞈ peˆ oˇ ve hk'aw bvuhꞈ-a ve k'oˆ-a ve, Yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ chehˇ ve a nyi hk'awꞈ htaˇ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ leh teˇ g'aˇ tiˉ k'aw taˍ ve awˬ shu maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ yoˬ, ngaˬ hkuiˉ nuˆ tawˇ paˍ yoˬ. Ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ kaˇ pfuhˇ kuiˬ hk'aw suh ngaˬ ceh tiˉ cawˬ-a ve, oˇ htaˇ lehˬ ngaˬ g'uˇ ngaw ngaw k'ai ve, caˇ maˇ g'a, zuhꞈ maˇ g'a, maˇ ha lehˬ g'a, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ suh laˇ. Chi pa taw a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hk'e le g'a tuꞈ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o, ha lehˬ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ lehˬ, ngaˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ shu aꞈ maˇ piˇ. Shu htaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ gaˇ jaˇ ve pa taw, a shu aꞈ mawˬ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ shu htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ nawˬ ve yehˬ k'a ve awˬ lawn, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ lawn nawˬ nyi ma hk'aw ceh keu, shu aꞈ taˇ piˇ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ shu htaꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve law ce. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ha lehˬ tuˬ tiˉ biˇ-a ve maˇ heˆ. Hk'aˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ htaˇ, yawˇ ha lehˬ ve pa taw k'oˆ chehˇ ve laˇ k'o, k'o maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ ha lehˬ ve. Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te gaˬ taˍ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ yawˇ awˬ lawˉ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ htaˇ yawˇ bon maˍ ve, neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ na-e ve, yawˇ htaꞈ hk'aiˉ ve beu ve chaw teˇ hpaˍ pa taw yawˇ leh Siˍlaˆ shu jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpeh tiˍ piˇ ve, jawꞈ piˇ ve, suhˉ maˇ jehˬ jehˬ htawnˍ hk'aw keu piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ shehˍ k'aw keu htaˇ yawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ ve, htawnˍ hoˉ kaꞈ nyi ma, htawnˍ hoˉ htaꞈ bon maˍ piˇ leh nyi ma pa la taˍ ve k'oˆ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ htawnˍ geh ve awˬ yanˇ cawˬ ve. K'o k'o chi teˇ hkui yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e htaˇ le k'o, yawˇ awˬ to Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo geh ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Roˉmaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ pawˆ chehˇ ve le k'o, Roˉmaꞈ lo nyiˇ pawˆ hk'e htawnˍ geh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ, ka naˉ 30, 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ ngaˍ taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ hk'awꞈ chehˇ leh, yawˇ geh laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn bon maˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, a shu kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ tawˍ taˍ. K'oˆ gaˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ lo awˉ lawˉ teˇ pawˆ htawnˍ geh ve chi awˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Yuˇdaꞈ chaw hoˉ naˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh leh, suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ Kehˉsaˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Kehˉsaˍ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi maꞈ teˇ hinˉ poˍ awˬ hoˉ te leh, oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve. Oˇ teˇ pawˆ Roˉmaꞈ lo gaˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ suhˉ k'awꞈ jehˬ a nyi ve teˇ suhˉ lawꞈ lawꞈ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ pa taw yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ ve, hpehˇ piˇ pa taw Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yehˬ ngaˬ leh oˇ kaˬ lo bon hkawˇ maˍ ve awˬ lawn tcuh yaˇ liꞈ nyiˇ chi awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ yawˇ htawnˍ yaˇ te leh Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Neˇroˬ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ leh jawˇmawˇ Neˇroˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ tiˍ leh htawnˍ hk'aw lo keu a ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ chi ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ AD hkawꞈ chi suhˍ hk'awꞈ hk'e htaˇ suh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Neˇroˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, teˇ Tiˆmoˉseˍ, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaꞈ loꞈ e taˍ ve hk'e, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ to hk'awꞈ chehˇ a le k'o, htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ shehˆ hkawꞈ g'uˇ suhˍ nyi a nyi sheˍ le. Hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ k'o yawˇ suh tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Maˇ maw maw k'o ngaˬ g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ, bawˆ daꞈ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ bawˆ peuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a leh vawˆ taˍ peuˬ. Maˇ maw maw k'o suh la yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo meh awˬ baˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma ve hk'aw ha lehˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve ha lehˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a nyi leh ha lehˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 16 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cuˇ leh caˍ piˇ tawˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh coˉ Kaˍpeˍneˍonˍ ve hpaˇ lo k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ chehˇ a taˍ ve, nyiˇ shehˆ laˇ hk'e g'aw k'ai peuˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ meuˆ leh haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ luˬ nga k'awꞈ k'ai ve kawˆ jaˇ htaˇ, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ la chehˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw ha ku hehˉ dawˇ leh chaw ha ku, chaw ha ku k'oˆ leh kawˆ jaˇ k'oˆ ve, chaw ha ku maˇ heˆ-oˬ ngaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi dehˬ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve leh htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ha lehˬ maˇ g'a. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ciˇ a ve pa taw haw loꞈ k'oˍ chi iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la pa taw kawˆ ve dawˇ haˍ ve cawˬ ve, chaw ha ku tehꞈ kaꞈ dawˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve awˬ ti teˇ ti lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shoˇ ve, hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ maˇ g'a. Htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'o hk'awꞈ g'aˇ ca peu-e tuˬ le. Mvuhˇ haw meuˇ leh haw loꞈ k'oˍ feu feu teˇ htaˇ, Peˍtruˆ kaꞈ, Anˍdrehˍ kaꞈ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ kaꞈ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve, haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ ve a, g'aˇ hteꞈ zuhˆ g'awehˆ cawˇ ve, yawˇ hui g'a peu kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve g'a peu kuiˬ chi a shu le, Yeˍsuˆ ceh tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shoˇ ve, g'a hpuˇ htaˇ a shu htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ g'a taˇ ca va. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ g'a va tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ dehˬ sheˍ leh, yawˇ hui k'ai kuiˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo teˇ co haˉ gaˬ-e ve ceˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ve kaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, dawˇ law taˍ kuiˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ-e ve, htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ maˇ k'oˆ kaꞈ, g'a hpuˇ kaꞈ, dawˇ sha la leh dawˇ law kuiˬ lo gaˬ-e tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi mawˇ mawˇ ngaˬ hui geh taˇ doˆ taˍ le. G'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ jawˬ hk'oˆ lo taˆ leh yawˇ g'uiˬ yawˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ k'oˆ maˍ leh chaw teˇ hpaˍ g'uiˬ ve, maˇ maw gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn a shu shiˍ-oˬ ve pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ ciˉ ciˉ maˇ kaˇ jaw k'o ciˉ ciˉ g'uiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ g'uiˬ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ mehˆ teuˇ k'ai ve htaꞈ ma pa taw chi ve htaꞈ tiˉ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve leh dawˇ ve, awˉ pawˆ teˇ pawˆ g'uiˬ yawˬ tuˬ chi ve htaꞈ tiˉ awˉ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na laˇ-oˬ, a yeˇ maˇ taˍ laˇ-oˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui mehˆ g'uiˬ yawˬ jaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ-a k'o nawˬ hui g'uiˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˉ pawˆ k'oˆ k'o nawˬ hui maˇ g'uiˬ-oˬ, awˬ lawn k'o nawˬ hui shiˍ-oˬ ve pa taw maˇ g'uiˬ-oˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kaꞈ, chi teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ piˇ, oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ piˇ, yaꞈ nyi dawˇ haˍ, shawˉ ehˍ dawˇ haˍ, hpaꞈ nyi dawˇ haˍ, htaꞈ ma teˇ hk'e ceh ceh pfuhˇ toˇ-a ve le. G'uiˬ yawˬ tuˬ ve naˉ teˇ pawˆ g'a kaˉ k'o peu-eˬ ve hk'a shuˍ, dawˇ haˍ tuˬ ve kaꞈ nawˬ chi teˇ hkui g'a hpuˇ-a k'o, shawˉ pawˍ hk'a gaˬ nawˬ taˇ yuˬ k'ai. Nawˬ shu htaꞈ taˇ pehˬ piˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh nawˬ ve ha lehˬ tuˬ ve shu htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:12 awˬ hk'aw lo, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Shu a nawˬ ha lehˬ tcuh k'o nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ naˉ, oˇ hkuiˉ nuˆ tawˇ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve maˇ ha lehˬ tuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, yawˇ geh hkuiˉ nuˆ ca tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ yawˇ k'oˆ piˇ ve. Shu a awˉ lawˉ peuˬ ha lehˬ tcuh oˇ hk'e k'o nawˬ kaꞈ ha lehˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ ve awˬ paˇ awˬ kui a daꞈ piˇ a daꞈ tuˬ te oˇ hk'e k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˉ lawˉ peuˬ g'a taˍ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'aw k'o, ngaˬ Pawˇluꞈ geh, ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh peuˬ laꞈ ka hk'oˆ, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ aˉ ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve leh k'awꞈ teꞈ tu la ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw suh leh co ha hpawˇ g'a teꞈ la chehˇ ve, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aw a shu chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui hpuˇ ve laˇ, Yeˍsuˆ hpuˇ ve laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ k'o ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ tuˬ ve, yawˇ htawnˍ hk'aw hpehˇ keu piˇ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ, ha lehˬ chehˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve maˇ tawˆ la k'o, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve maˇ tawˆ la k'o, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ. Nawˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve ceh tiˉ nawˬ dawˇ nyi chehˇ k'o, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve, nawˇ la ve awˬ yanˇ chi lehˬ, shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ hkanˍ suh laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te gaˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ pa taw te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ gu laˇ sheˍ. Bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ hui tcuh yaˇ caˇ g'a teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ leh awˬ ha hpu chehˇ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ yehˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ leh bon g'a lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˆ kuˇ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ puˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ dawˇ sha ha lehˬ ve leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ a htaw taˍ ve beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Cawˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ pehˍ tuˬ awˬ ha hpu beˆ nawˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tanˇ ve luˬ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ